Hér erum við Guðjón samankomnir til hamingju og ég get ekki gert annað heldur en að faðma þig bara hérna og kyssa þig á íslensku þjóðinni. Elsku drengurinn. Þakkaði bara fyrir og sem leið. Svona á að gera þetta. Þetta er lið okkar. Þetta er lið okkar. Já. Já. Þetta er frábært Guðjón. Ég spurði hvernig líður þig fyrir leik, hvernig líður þig eftir leik? Mér leið nú í sjálfu sér ágætlega hérna því að ég var á síðustu mínútunum fyrir leikinn en þetta náttúrulega tekur á taugarnar og... Já. Þetta... Ég ætla hann ekki alveg að segja hvernig púlsinn var á þeim tíma á bekknum og... en það reynir vera lág og það kippir svona í hjarta tétriður ykkur. Þessi varnarleikur allan tíman, allir á tánum í 90 mínútur eða 95 mínútur. Hvernig er hægt að pámenn þess að gera þetta? Þetta er náttúrulega æfing, þetta er þrótlusa æfing. Menn eru að skilja það sem að hefur fyrir á lagt, það er hægt að ná árangurum með öguðum leik. Sýndu að ég er í kvöld að þetta er hægt. Og það má segja sem svo að eina skipti sem að þeir ógna okkur verulega er akkurat þegar þið jafna leikinn. Það gerist eftir markið að við fáum svona þægilega kendir sem að fylgja markinu. Fyrstu mínútur eftir að lið skorar er oft mjög hættulegar. Já. Og það var raunin okkar.